Hola, ¿qué tal amigos? Sean bienvenidos a un nuevo video. Bueno, en el día de hoy voy a contestar a dos preguntas que me hacen muy frecuentemente, tanto en los comentarios de los videos de YouTube como en comentarios de nuestro grupo de Facebook. La primera pregunta es acerca de por qué una coneja cuando se acerca al macho hace ruidos extraños. Bueno, esto se debe a que si es una coneja ya adulta en edad reproductiva que ha estado expuesta al macho, pues esto nos indica que está cargada, que está embarazada. Y es como un sistema de alerta que tienen las conejas, pues para indicar esto, ¿no? Que no están en celo y que están gestando. Por lo cual, pues hay que retirar a la coneja de inmediato del macho, ya que hay conejas que, por ejemplo, si ya tienen unos 20 días de gestación y el macho las está intentando cruzar, lo que va a provocar es que la coneja aborte, ya que las está mayugando y maltratando. Así que pues por eso es que les recomiendo que siempre tengan separados a sus machos de sus hembras cuando los tienen en reproducción. También me han preguntado acerca de que hay conejos de 3 meses, 2 meses y medio, los cuales pues igual hacen ruido. Esto más que nada es, para los que no lo sabían, los conejos ronronean. Así que cuando escuchen que un conejo hace un ruidito o algo extraño cuando lo están acariciando o abrazando, pues es un ronroneo, es su forma de demostrar que están a gusto y su forma de demostrar cariño. Muy pocas personas lo saben y muy pocas personas creo yo han escuchado a un conejo ronronear, pero al igual que los gatos cuando están se sienten queridos o simplemente están a gusto, pues ronronean, así igual los conejos. Pero quiero dejar en claro que el sonido de una coneja cuando ya está gestante y se le acerca el macho es muy diferente a un ronroneo del conejo, ya que básicamente el sonido que hace la coneja ya cargada es un chillido, el cual lo hacen con mayor intensidad dependiendo si se sienten agredidas o no por el semental. Bueno, y la segunda pregunta que me han hecho es de qué vitaminas eh, o qué vacunas se necesitan para los conejos, para tener conejos fuertes y sanos y para que se desarrollen de buena forma. Miren, yo siempre he sido muy claro que los conejos pues básicamente todo se basa en su alimentación. Si ellos tienen una alimentación correcta como debe ser, no necesita vitaminas porque es un conejo sano, por lo cual pues no hay necesidad de agregarle más vitaminas externas, ¿no? Además de que déjenme decirles que al menos aquí donde yo vivo no hay medicamentos exclusivos para conejos. Lo que hacen muchos veterinarios es agarrar medicamentos o vitaminas de otros animales para dárselo a los conejos. La última vez que tuve que meterle vitaminas a uno de mis conejos fue porque este se enfermó. Entonces estuvo muy pero muy flaco, por lo cual el veterinario me recomendó meterle vitaminas y las vitaminas que le metió fueron las que les meten a los perros. Se las dan bebidas y ya con eso. Pero les digo, o sea, si no es por un tema de salud o de que vengan saliendo una enfermedad, pues no necesitan vitaminas. Como les digo, la alimentación lo es todo. Si le dan bien de comer, una alimentación balanceada y todo, pues el conejo va a crecer muy sano y fuerte. Lo único que pues sí necesitan es su desparasitante. Como les digo, a los 30 días de haber nacido se tienen que desparasitar. Después, si los tienen en piso, que no estén en la tierra, pues una vez al año. Pero si los tienen en su jardín, que están ahí en contacto con la tierra, pues una vez cada 6 meses. Y bueno amigos, pues esto ha sido todo. Es un video un poco más corto de los que subo. Espero les guste. Por cierto, esta es mi coneja gigante arlequín. Esta tiene 4 meses y pues va muy bien. Así que mantengan muy bien alimentados a sus conejitos y nos vemos en un próximo video.